Burungnya makan biji, tapi nggak dikunyah. Iya, karena nggak punya gigi. Betul sekali, burung menelan makanannya utuh. Tapi mereka punya lambung pengunyah super kuat yang disebut ampela atau gizzard. Otot-otot di dalam ampela akan meremas dan menghancurkan makanan hingga halus. Terkadang dibantu oleh batu-batu kerikil kecil yang sengaja mereka telan. Jadi mereka punya gigi di dalam perutnya. Suka fakta ini? Jangan lupa like dan subscribe ya. Terima kasih.